Vhalidzi vha vho bva nga vhunzhi u bva kha masia o fhambananaho a tsini na a kule, naho ho vha hu na manyaḓi, u ḓa u onesana na ḽizhakanḓila. Phresidennde avho vha kale Vho Mwai Kubaki vho elelwa nga vha muṱa wavho sa khotsi wa lufuno. Vho Kubaki vho dovha hafhu vha elelwa nga Phresidennde wa ḽa Kenya Vho Kenyatta, vhe vha vha ṱalusa sa murangaphanḓa we a vha e na bono. The man lying before us today was a gentleman, a measured man, a man of few words, but a man of decisive action. If he was with us here today, he would have instructed us to choose leadership over politics. Kha vharangaphanḓa vha maṅwe mashango, Phresidennde Vho Mwai vho dovha hafhu vha huliswa nga Phresidennde wa ḽino Vho Cyril Ramaphosa vhe vha vha ṱalusa sa murwa o khetheaho wa dzhango ḽa Afrika. We are here to extend and pay respects and our condolences to all of you as Kenyans and especially to President Uhuru Kenyatta and indeed as well as the Kibaki family. Phresidennde avha vha kale vha khou ḓo eḓedzwa muḓitshete wa muvhunduni wa havho wa Othaya, hune ha vha vhukati ha ḓorobo ya Khinya kha mbulungo i si ya nnyi na nnyi ine ya ḓo dzhenelwa nga vha muṱa na vha mmbi ya vhupileli u vha ṋetshedza khuliso ya 19 gun salute.